Nos kier a informa nos comunidad cu den e momento cu a surgi bastante inquietud, tin un intensificacion hopi grandi di e contactonan cu tin entre tur e agencianan, institutonan cu mester garantisa e aero, bisa e espacio aereo, vooral esun comercial, pa nos tin corridornan cu ta garantisa. Y den esey awe tambe den departamentonan di Merca y di Hulanda tabata tin durante ultimo simannan, pero sigur e ultimo dianan, un intensificacion di e contacto pa por garantisa den tur e ehercicionan cu nos ta mira tambe ta aumentando. Esey ta algo obvio cu e ehercicionan militar den region di parti di Merca ta aumentando den region y pa e motibo ey tambe ta sumamente importante pa e contacto pa garantisa cu tur e espacionan aereo caminda cu avionnan comercial ta haci uso di dje, cu esakinan ta sigura y tambe logicamente tambe e trafico maritimo mester sigura, nos tin hopi bisa movecion di cruceronan y barconan di container. Tur e partinan aki mester sigura cu e trafico aki por continua. Y awe nos kier a informa medionan di comunicacion cu en berdad tin un aumento di diferente ehercicionan den region, pero na e mesun momento tambe tin un intensificacion di e contactonan entre e agencianan cu mester coordina pa esakinan por tuma luga den un manera hopi sigur. Y awe tabata importante pa nos por a comunica esaki na bosonan, pa nos comunidad tambe, pasobra segun cu bo ta haña mas ehercicio, logicamente bo ta haña mas pregunta, mas inquietud, y p'esei ta importante pa nos comunidad ta na altura cu tur e institutonan, tur e departamentonan, tur e agencianan, tur e canalnan diplomatico cu nos tin pa sigura cu e espacio aereo ta keda sigur, cu e espacio tambe riba lama caminda nos tin trafico comercial tambe ta keda sigur. Y e consul di Merca a garantisa mi tambe cu e comunicacionnan aki ta haci cu nos por tin e trankilidad cu apesar cu tin un intensificacion en berdad di trainingnan, cu nos no mester preocupa cu no tin e coordinacion pa sigura e siguridad aereo y e siguridad tambe di e conexionnan maritimo entre nos isla y e resto di mundo. Nos kier a informa prensa esaki awe pasobra despues di diferente sucedidonan tabatin un inquietud grandi ariba e tereno aki y nos ta spera tambe cu si tin mas ehercicionan cu esaki lo por aumenta e inquietud y pa e motibo ey ta hopi importante pa comunidad sa. Y logicamente esaki ta worde comunica tambe pa medio di e agencianan di aviacion. Tin e contactonan cu institutonan cu ta regula e espacio aereo pa tin tambe e siguransa cu tin corredorsnan safe caminda cu e aviacion comercial por continua sin cu mester tin peliger.